الدين والنصيحة. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Allah tabaraka wa taalar beintaha cúkur wa bana meherbani. Allah Rabbul Izzote añára onoráre Islam dormo manoiya, Islam dormo mozin amol goróiya, Islam dormor bútore Allah taala foribec goráiye raikké. Beintaha cúkuriya, alhamdulillah. Uggwá manúic fura duniyair girós, fura duniyair malik. Kintu manúic íbattú Islam nai, iman nai, íbattú kessú nai. Beggúa háli badam. Uggwá manúic bikká kuzé duniyair mazé bikkuk. Hórat kuzí kuzí há. Kintu íbattú iman asé, Islam dormo asé. Manúic íba duniyai fán fán doccán jonnotor girós bonibo, alhamdulillah. Etolla iman, Islam yián beci boro doulot, boro neemot. Aijja añára neemotoré neemot buli no buzír, no siní. Allah tabaraka wa taala formar, "ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه." Allah Rabbul Izzote formar de, ze manúic Allar cúkuriya ada goríbo, Allar diya neemotoré ziyót bebohár goitté hoiyé yíyot bebohár goríbo. Manúic íbar cúkuriya yián íbar nofsólla, íballa házot aibó diya. Etolla hár moukat, hár thaimot, alhamdulillahi ala kulli hal. Hár októr mazé Allar cúkuriya, Allar taarif boyan gorá foribó. Aram óileyo, cánti óileyo, ocánti óileyo, dukkót óileyo, hoctót óileyo, ze honó halotor mazé one hók na keno, Allar cúkuriya ada gorá. Allah tabaraka wa taalar cúkuriya zodi ada gorí, Allah neemot baráibo. Hádis córifor mazé Rosúle Korim sallallahu alaihi wasallame formar de, قال النبي صلى الله عليه وسلم: أول ما يدعى إلى الجنة يوم القيامة الذين يحمدون الله في السراء والضراء. Allar nobi poigambor Arobi sallallahu alaihi wasallame formar de, kiyamotor moidan zeéñtte kaim óibo, Allah Rabbul Alamine kiyamotor moidan zeéñtte kaim goríbo, ókkolottún baró age bóle jonnotot dhahaibó de manúic, jonnotot dibó de manúicor bútottún ó manúic, ze manúice niki hár halotor mazé Allar cúkuriya ada goré, hár halotor mazé Allar taarif boyan goré, pakizagi boyan goré. E manúic íbaré Allah taala kiyamotor din ókkolor age jonnotot dibo. Allah Rabbul Izzot añára bekkúnoré hár halotor mazé Allar cúkuriya ada goríbolla, Allar taarif boyan goríbar toufik dan gorouk. Allah tabaraka wa taala Kurane Pakor mazé formar de, إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Allah taala bóle dui kisíma maincóre beci muhábbot goré. Ek lombor touba goróiya, dui lombor mazé pak saf tákoiya. Pak saf ottú murad ki? Gaa pak, hóor pak, somosto córil pak. Añára pak buli buzí de, napak ittú pak hoón. Nomazor bútore baáre 13 foros asé de, eçe baáre sát foros. Gaa pak ówa foribó. Toi nomaz thík óibo. Gaa kiyóttu pak ówa foribó? Der lombor mazé nejasotottú pak, dui lombor háramittú pak. Háramittú yó pak ówa foribó, nejasotottú yó pak ówa foribó. Yiáñra nafakittú pak óibolla biyáke cesta gorí, kintu háramittú pak óibolla cesta no. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur rewayot, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formar, من يأخذ عني هؤلاء الكلمات. Allar nobi foigambor sallallahu alaihi wasallame formaidde, ó añár sahabaye keram ókkol, tuáñra honnúa asó? Añáttun hodún hotá cíki loibálla, añáttun hokkán nosíha cíki loibálla tuáñra hon asó? من يعمل بهن أو يعلم من يعمل بهن. Tuáñra nize baade cíki amol goríba, yátoba e hotá iín ar zonore cíkaiba, ítara amol goríba. Tuáñra nize cíki nize amol goríba, otóba ar kiyóre tuáñra cíkaiba, ítara yó amol goríba. قلت أنا يا رسول الله. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formaidde, ya Rosulallah, añí así, hotá iín añí cíki loiyum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق المحارم تكن أعبد الناس. Allar nobi formar, فأخذ بيدي فعد خمسا. Hozorot Abu Huraira formaidde, Huzur sallallahu alaihi wasallame añáre háte háte goniyóre fañssán hotá boyan goijjé. Hozorot Abu Hurairare háte háte dóri Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bóle fañssán hotá goni goni hoiyé. اتق المحارم تكن أعبد الناس. Ó Abu Huraira, ek lombórot háramittú basiba, tuñí uggúa abed boni faribá. Allah taala tuáñr ebadot kobul goríbo, tuñí abed óiba, tuñí zetúnor dua goró, etúnor dua kobul goríbo, tuñí ze ebadot goró, ebadot Allah kobul goríbo, tuáñttú háramittú basabo. Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu uggúa bóle gulam accíl íbattú. Gulam íbaye tiañ foicá hamai kulai aintó. Eccó mazé gulam íbaye hodún dut aní Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhure diyé. Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu tó bicí búk laiggé bóle, thaim íbat. Ettór mazé dut hodún aní diyé, dut ínoré duror mazé tákik nogorí hái felaiyé. Gulame hoódde, "Uzur, one aññí zedún hána fina aní bekkún tákik gorí hoó. Aziya onolla hodún hána anilam de, e hána ún tákik nogorí hottú ainno, keéngorí ainno, fusár nogorí hái felaila." Añáre endilla noliya goré uwadi. Uwaye hottú thiañ hamai ainné, hottú ki gorí ainné, keéngorí ainné, no ané, iín honó fusár nogorí hái felaiyé. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu, Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu ettókkunor mazé fusár gorédde, keéngorí ainnos de. Óde ek zomanat añára iman kobul no goitté, aññí uggúa gonok accílam, gonok. Hozorot Abu Hurairar gulam íba ki accíl bóle? Gonok no sino, gona fora sai, gona fora sai, hodún rasta rasta duñre diya. Miccári ókkol. Onek zaga asé, ítaralla ódde zaga asé maze maze. Bañdoror gona goni sai ar no, íte bor bañdor no, gone diba cóñço bañdor. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, ze hono manúic añár ummotor morotfua, maiyafua gonokor hañsé zaibo, gonokor hañsé zade manúic íbar bóle 40 dinor nomaz kobul no óibo. Gonokor hañsé giyé gonai saibolla manúic íbar hodinor nomaz kobul no óibo de? 40 dinor nomaz kobul no óibo. Te gonai baade íbar hotá zodi biccác goré, íbar hotár uore zodi ekin goré de óile, óde manúic íbattú iman solob ói zaibói goi, iman neeli zaibói. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث. إن الله عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Gaibi hotá edde zahiri hotá, batini hotá, sób kessú zane ekzon hon? Toi gonoke zane buli hoódde, onor zebot ki asé yían hoitó hoiyón zai. Ettú tai Malaysia, Saudi Arab, Dubai, Australia, Thailand dabai gorí féladde. Bañdor di goni saá de, át diyóre goni saá. Erokom buka manúic hodún asé to, cora coriyotor kessú giyan nái, honókkan hukum ahkam nái. E bañdor di gonibo hoiyére ite hoódde bañdoror gona to bout bála hon, lang hoi bañdor di gona cúru goijjé. Bañdor uggúa mohóluk, bañdororé bañdore no siné, e bañdor diyóre gona saá. E Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur zibá gulam accíl ibá, jahiliyator zomanar mazé uggúa gonok accíl. Hoódde, "Huzur, añí gonok accílam de zomanat ekkán farar mazé gona cúru goijjé eçé acanok. Añí goinní de hotágan thík ói giyé goi. Añí fara yíanottú aigílam goi. E cómoi ibár mazé giyé de eçé manúic íne añáre hadiya diyé de dutina." Ó gonok ai goijjíl de ó, e zomanat yíanor taalukot tai dutin ki diyé de? Hadiya diyé. Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhulla kintu dutin halal accíl. De gonok ai goillé ite na goijjé de. Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu en beci Allare dhora, en beci Allare dhoraiye. Golar bútor bola át golai di di hobore beci búl laiggé de tolla. Dutin ekkebare córilor bútor goli giyé goi. Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu faní hárer de bumi gorér, faní hár bumi gorér. Enen goitté goitté bóle ekkebare norom ói giyé goi. Lasottú ekkebare dutin oli félai, ó gorí félai, bumi gorí félai. Fusár gorér de, manúic ókkole fusár gorér, ó gonok ó fusár gorér, "Huzur, one keéngorí bumi goittó laiggó? Onor jan de zaibói fán lager." Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu formadde, hoódde, "Añár foran ó zodi nelai diya foré de óile ó to mui añár córilor bútore e dutin, e hána ín táibolla mui no diyum. Añí táito dito no sai." Kiyólla hoibar onir huzur sallallahu alaihi wasallame formaiye, "لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام." Allar nobi paigambar sallallahu alaihi wasallame formadde, ó manúiccúar jisimman jonnotot no zaibo, jonnotor mazé foribac gorí no faribo, ze maincór gagan hárami loiyóre baraiye. Ze maincór jisim hárami loiyóre porworic óiye, manúic íbar gagan bóle hoçé no zaibo. Jonnot yían de beci fak saf zaga. One hárami loi baraiyé de ga yían eçé jonnotot keéngorí zaibo? Aijja añára hárami buzí de ki? Cóor besi de, cóor besi thiañ lon, háram no, yían buzí. Ar ín kessú háramor dóilla no. Aiyó tóile bóle, hárami ki? Añára ki ki hárami ham gorí? Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formar, قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Ó juwan ólor jamat, Allar nobi boyan gorér, Allar nobi formadde, ó juwan ókkolor jamat, zettót mazé tuáñra juwan ói zaiba goi, zettót mazé tuáñrattún ofuzotto óiba, tuáñra zette balek óiba, فليتزوج. Tuáñra zodi nana nofkar, nane nofkar zodi ofuzotto óile, tuáñttu zodi cokti táke óile, zettót mazé tuñí cádi goró. Nane nofka hoó de ki? Uggúa maincóttu biya goitté juwan íbattún ek lomborot mohór diya foribó, dui lomborot hóot diya foribó, tin lomborot gór diya foribó, sair lomborot háiddo diya foribó. Ín har zimma? Morottuar zimma. Yá wal mecinottú zodi ossé racon fadi íba nuaillé, górot mazé boure raké né, mace mace fathái no de racon íba aníbolla? Racon íba dilé yó onor uore ehsani, no dilé yó onottú fala foribó. Allar nobi formadde, ó juwan ólor jamat, e sairgán jinis zodi zurai faijjó de óile, tóile biya gor. يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Biya goríba de kiyólla? Tuáñr sókore thánda goríbo, tuáñr sók niso goríbo, tuáñr corom zaga hefazot goríbo. ومن لم يستطع فعليه بالصوم. Zodi tuñí cúnaiyó zurai no faró, corno di no faró, góro di no faró, hoóro di no faró, háno di no faró, ruza táko goi bosóra bosór. Yá soó sai, ziyántu bou saiyí, yíantu cúru goijjé Allaré matái. Hóde tuáñr góror mazé maiyafua fañssúa saitó aibó, únor hossá. 20 zon boirat aibó, únor hossá. Yárfore duláddai beraitó aibó, 10 zon ítara, yá inor hossá. 10 zon boirator, boirat 20 zonor 20,000. Otóba ezzon manúic tuañgor óile ezzonolla 2,000, 2,000, 40,000. Duláddai aibó de ítaralla 30,000. Maiyafuain beraitó aibó de ítaralla 30,000. Zamair mobáilolla 50,000. Mas koralla 50,000. Eén eén goitté goitté ei besarar ekkuare hoçé ki asé nái agagura bekkún cúru goijjé. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, ó juan ólor jamaat, ó juan ólor baf ma, cúor besa thiañ haram buli thaijjó de, inottú baró dhabol haram, dhabol haram, dhabol haram. Onore kiyamotor moidanor din Allah Robbul Izzote zalem ókkolor fúañti tiya goráibo. Ókkolottu baró boro zalem none tuñí, zerfar bafottún, zerfar maattún sógor faní felai bikká kúzar di. Mane ze boirator thiañ buli hoi, duláddar thiañ buli hoi, maiyafuain beraitó aibó de inor thiañ buli hoi, mobáilor thiañ buli hoi, mane ze endilla fañs korar thiañ buli hoi, antir thiañ buli hoi, zerfar mammar sógor faní felai zodi thiañ loódde óile, ó juan ól ókkol, ó murubbi ókkol, tuáñttu baró zalem ar kiyé nái. Tuáñr endilla manúic kiyamotor din jonnotot foribác ói no faribá, jonnotot góli no faribá, Allar nobi formar, لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Ze manúic harami háiyore forworic óiye, Allar nobi formar de íbar jisim yián jonnotor mazé góli no faribó. Íba jonnotot zai no faribó. Aijja kiyal gorí sai. Foóila cúrut ibá hotá tiri thík goitté, hóde tuáñr mazé de zerfua dibo buli hoór. Hóde ki diba ekkána no hoibá na, añárattú ekká fúni cána foribó na. Zerfuar bafe ki diba ekkána fúni cána foribó. Eto boro biyadob. Allar nobi formaiye né, Allar nobi hoiyé, zerfuar baf maye ki dibo yián fusár goitté hoiyé. Honikka zerfuar baf maye ki dibo de yíanolla asé zodi fuare bou aní diye, ite boro gúc loiya, ita tuáñr gúc kurar kiyé nái. Aijja sai añára musolmanor bútore musolmanor obosta keén? من حفر بئرا لأخيه فقد وقع فيه. One aijja mouka faiyé de íbare gañrat félai dór. Ekebare anthír loite, córnor loite, one de ítarattú dui thigól magi loór, onottú uggúa diya foribó diya, sair thigól diya foribó. One duggún magiyóre anódde, zerfua íbar nosólottún, one ze futolla bou anór, íbar nosólottún fañs cót, 10 cót, kuaran hátta zerfua dile giya keéngorí? Keéngorí onor futor dibo hoó sai? Kiyal goijjó né de honikka? Etolla Allar nobi formaidde, ó juwan ólor jamaat, tuáñttú zodi biya gora foribó de óile, ó juwan ólor baf ma, tor fuatolla zodi biya gora foribó de óile, Allar nobi formaidde, ek lombor mazé córno diya foribó, dui lombor mazé hóor diya foribó, tin lomborot gór diya foribó, sair lombor mazé háibolla bát faní diya foribó, toi tor fuare biya gorabi. Zodi indi biya gorai no faros de óile, fuaye juwan óiye de óile, tor mazé fuare hoói dibi, ruza táa foribó. Gunát bazi zargói de óile, tor mazé ruza táa foribó. Ruza tái tái táibo de fuaye. Aijja soó sai báiyain, ki obosta zoler somazot? Etolla Allar gozob. Zeén niki zoutuk loi biya gora cúru goijjé, manúic ókkolore zulum gora cúru goijjé. Zulumor zoriya bóle kitabor mazé lekédde, gasór uoror faigé baha bañdí diyé gasór mazé, e gasór mazé bóle sóile gasór mazé gura gura faigor sót hái no fari bóle faik ókkol gase gase mori zaibói. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Allah zalem ókkolore hedayet no goribo. Tóile boro zalem ibáttu ar kiyá nai, zibá nizor futolla buani baiccót zoutuk magile. Azi aññí ena Malaysia asé de, Australia asé de, Thailand asé de, Dubai asé de, Saudi Arab asé de, añár zíyoré de 2, 4, 5 lak thiañ zoutuk diyoré de, gorifor zar hoiye keéngorer? Sinta goijjí né bái fine? Zer fuar bafma mosóite mosóite manúic ókkolor hañsé bikká kuñzi kuñzi mosóitor duare duare saddor bicái diyé. Malaysiar mazé hát thaner, Saudi Arabor mazé hát thaner, mane ze dhoóñr dhoóñr manúic ókkol asé de sorborai tará hañsé zai hát thañí, zer fuar bafma sogór fele, zeddúr rasta háitte eddúr rasta sogór fanir fúça felai felai. Tui zalemoré thiañ der, e zalem, zalemi gorí thiañ loi tor futolla biya goródde, tor futottú nati futi óibo de ibáre 10 lak, 10 lak diya gorí. Duniyair mazé de gozob aibó de aibó, aibó, gozob aibó de aibó. Akérator moidanor mazé gilé, ó haramkúr, tui de jonnotor mazé goli no faribi. Añáráre guzure karguzari diyé de, Indiyar mazé bóle, añctúa bóle zer fuain ek gorom mazé. Bout zagattú saitó aiyé zer fuain cúndor. Noóile ekkán motor saikel mage, noóile ek thigol dui thigol cúna mage. E besarattú kessú nai, uggúa dhoóñr morot fuain nai dine fare. Eén eén goitté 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 bóle hoek din óigiyoi, hoek mac óigiyoi, hoek bosór óigiyoi goi. Zer fua uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa goitté goitté añctúa bekkúlun boro óigiyoi goi. Añctúa zer fua bekkúlun ki óigiyoi? Juan óigiyoi. Ar ek din ek zagattú manúic aiccé górot. Manúic zeéñtte aiccé, cúndor gorí hána faní goijjé, boiçók goijjé. Boiçók gorí baade biyák hotábattíri bekkúne hoói baade bóle, tor mazé hoódde, laasottot morot fuar bafe hoódde, hoódde onorá zer fua hotábattíri thík goijjí, thík asé, one añár fuaré ki diba no hoibá na? Hotábatti bekkún fainal gorí hái dé baade ki hoódde bóle, añár fuaré ki diba ekkána no hoibár né? Hoité hoité hoóde ki diya foribó tuñí hoó na? Hoóde ekkán motor saikel diya foribó, 5 lak thíkka. 5 lak zade dun ekkán motor saikel diya foribó. E besara bóle bordac gorí no fari, ocánti edde perecani tái no fari, akoloré, buddíre, giyanoré sóñli no fari. Bair mikká zai, barir fisóne zai, zer fua zibá saitó aiccé ibáre dhaki, golar bútottú súri lagai di, botbodai zorai di félaiye. Nauzubillah. Goru zorai diye fán gorer, bari fisé manúic ól duñri zai sadde, baf bóle ziyóre zorai di daiyar goi. Manúic óle zoriyóre zettór mazé dóri félaiye, fulicoré gosái di. Tukkúnor mazé fusár goijjé ar, tor cúddor zer fua no né, tui engori kiyá zorai diyós? Ó zer fuar bafe hoódde bóle, zar zar hañder, añáttu añctúa zer fua. Uggúa baade duwá, uggúa baade duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, siriyal dóri añctúa bekkún zobuk óiye. Bout bosór óigiyoi górot mazé zobuk. Raite dine duk gorí gorí hábo mor. Aijja hailla foóru goitté goitté aziya iyót kam goráiccé. Morot fuar bafe 5 lak thiañ zoutuk magonor zoriya bordac gorí no fari, zer fuaré zor gorái diyum diya. Nauzubillah. Ó ze morot fuar baf ma ól, morot fuain asé de baf ma ól, forottú zodi endilla gorí dhaháti gorí thiañ lor, aziya e haronone házar házar maiyafuain ókkol Malaysiat doijjar mazé bacer. Házar házar maiyafuain ókkol Indiyar mazé síkor átor mazé ziyól haçer. Indiyar síkol ói zaiyóre Ruáingga maiyafuain ókkolóre zena gorér. Indiyar síkol ói zai, Indiyar mazé Hindu ói zai, Ruáingga maiyafuain ókkolóre beiman banai félai, Hindu banai félaiyóre. E Ruáingga maiyafuain ókkol Hindur hátor mazé Hindu biya goijjé de no na. Házar házar asé bái wakiya. Iín ekmatro haron óiye hottú, ói morotfuar bafma zoutuk magonor zoriya. Allah Robbul Izzot añára onora beggúnore erokom hóraf hañsottún, ei zoutuk magattún, mane ze endilla hóraf ze añárar bútore ekkán rosom fori giyé goi zoutuk buli hoi, iínottú touba gorí, beggúnore córiyot mozin mohór daijjo gorí, nizor futolla biya cádi goráibolla, zerfuar bafmare zulum no goríbolla beggúnore toufik dan gorouk. Amin.